The vacancies make mechanics and tow trucks unaffordable. When a car dies out here, it ends up in a graveyard like this. And that's where some comes in. First crush of the day. With a downward pressure of 200 tons, it's like a blue whale sitting on your car roof. The crunch, the bang, the actual noise that comes out near a terrifying sometimes. You know, it's a very big machine. Whatever you put in it comes out. Crushing cars. Para estar así. Come mi puoi operare padito, ble klopa, evo ovdje klopa, evo ovdje klopa. Ti se ne ručaš nisi baš. Nekaj. Ajde tamo mazi ko pero deli. Koliko pa svoju premku. Mazi, čekaj me gasi. Da izišaš nešto. Da ti pokažem. Kod bebi spavaju. Gledaj veliku bebu. Ko još nije dobio? Ko još nije dobio mleka? A voli mleka. Je li Mađa? Svaka teblica. Ja moram ti pokažem još nešto. Da vidiš sad. Snimi zvuku već uti. Nek, a sad snimljala. Halo. Mišu, kod te si Mišu? Pa ja, lepi moj Mišu, hoćeš ti mleka? Hoćeš ti? Ne daj Bože. Sve što miriše na ovo mleko ona beže, zato što kutići mirišu, maža miriše, maza i te. Dođi, lepi Mišu, moj dođi. Mala? Mala? Ko je vampir? A ko dobro? Ti si vampir. Nisam, kaže ti si vampir. Sad ću ti ja skočim u krilo pa ću si ideš ko vampir. Sad ću. Velice šmala. Imaš male... Slanije. Daj meni. Imaš male noge. Imaš male noge. Golica. Čekaj. Već može. Ne. Koje su moje bebe? Ajde vidimo one sve dik snimimo. Ko se kako izvrnu i stala. O, pišojnica jedan. Gle medu što se izvrnu. Jao, medu je jedan. Jezik moj. Stalo snimamo. Sad, gotovo snimali smo se. Smo se snimali? Jesmo, snimali smo se. Laku noć. Kockicu. A?